tibo, mak ambo dari Sungai Jambu. BBC, sama dalam gitu. Bisa dibagi. Tolong di-Grab. Bukan di-Grab, kirim linknya, Bang. Apa tu video teh, ah? Lucy, kok badendang tu jan ditahan-tahan suaro, lapehan sajo lah, ndak ado urang nan ka berang di siko doh, Lucy. Bang Heru, laki urang Talawi. Ucapan salam, salamaik baguno, samalam suntuak ka laki mamak jo dunsanak kasadonyo. Indak basibak jo basisian, tapi iko jo batin, samo mandapek salam dari Bang Heru, sarato Irfan BBC jo rombongan. Rasul simpan ka Grab ni awak. Start tu awak ngirim ka Daeng. Awak ngirim ka Daeng, awak ngirim. Tigo sapatiak. Angkek saketek lai, indak ka tibo kan jam siko, aman, aman. Lah dikondisikan di tigo sapatiak. Dari Mak Ambo Sungai Jambu, sarato rombongan. Iyo manompang pulo ambo saketek di lagu iko, langsuang dipapanjang. Ucapan salam, salamaik baguno, samalam suntuak ka laki mamak jo dunsanak kasadonyo. Indak basibak jo basisian, indak bego jo babateh. Samo mandapek salam dari Mak Ambo Sungai Jambu. Mamak tukang oyak. Dari Irfan, sarato Bang Heru, BBC jo rombongan. Sasudah akak nan iko, tingkah pulo dek akak nan barambek pirang sudah tembak pati ko. Sia namo akak ni? Baa status di ma kampuang nagari? Lai buliah Bang Irfan main ka rumah. Iyo, pasan dari Bang Heru, Kak. Lai pasti status akak 43 ko, Kak. Lai indak dari Singgalang manjalang ka Jalu-Jalu sajo akak mangaku 43, beko lah sudah bagurau, ladiang panjang akak manunggu di rumah. Putra Paris, sudah bos sebosang sarato anak bada, samo di dalam lagi tu duduak. Salamaik datang, salamaik bagurau, samalam suntuak. Lanjut, DJ. Oh, akak. Pasan dari Bang Heru. Ambo iyo jando tu nan katuju, Kak. Lamak tu jando ni. Bapasan pulo kami rombongan Paguron Minang, Bang Anis, Dason. Mak Icun sarato Datuak Andu jo kawan-kawan kabake Bang Heru BBC. Kok iyo maraso lamak nan jando, sabanyak iko nan jando di ateh pentas, turunanlah sian katuju, yo. Dari Mak Dang. Sia nan indak katuju jo jando, caliaklah, bantuak ubi sudah bakubak. Oh. Dari Dason. Dajon, Dajon Padang Bagek. Nan kawan ambo taniayo, iyo dibilang jando pulo mah. Tukang saluang, kalau ka maraso lamak lah jando, turunan lah jando, bang, katuju malam kini dek tukang saluang. Putra Paris, sudah sibusang sarato anak mada. Salam salamaik bagurau samangat untuak kabake mamak jo dunsanak kasadonyo. Indak basibak jo basisi, indak benggo jo babatih, samo mandapek salam dari rombongan Putra Paris, sibusang sarato anak mada malam ko, yo. Lah jadi. Santan dulu, Edi. Pasan pulo kabake Bang Icun, Paguru Minang. Bang Icun. Ah, iko contohnyo uda ambo Putra Paris, ko dek ulah bacaliak jando, cubo ko tibo kamari, kan. Oh, banta guliang. Ondeh. Lain pulo nan nampak di ambo malam kini, mamak jo dunsanak kasadonyo. Dicaliak-caliak anak dendang malam kini, baa dek lah iyo jo kasado, olah koni suntik vaksin pulo dak yo? Nih. Oh, Putra Paris. Oh, tukang saluang. Pasan dari Putra Paris, sibusang sarato anak mada. Tukang saluang, tolong tunjuakan nan ma nan jando kini ko, kami dek baru ka galanggang, eh. Ndak jaleh nan ma nan jando, nan ma nan balaki. Nan ma pulo nan anak gadih. Oh, Bang Anis. Iyo, permisi ambo dulu kabake mamak jo dunsanak kasadonyo, sarato rombongan Paguru Minang, Tuak Andu, Daicun, Dason, kawan-kawan. Dek uku jangko nan lah tibo, mohon izin kabake mamak jo dunsanak kasadonyo. Tarimo kasih banyak rombongan Paguru Minang, Daicun, Dason, jo kawan-kawan. Salamaikkan doh katujuan kami lapeh jo ati nan suci, sarato muko nan janiah. Oh, tukang saluang. Pasan ciek kabake Putra Paris. Nan ma nan katuju dek Uda? Kalau nan di ateh pentas ko, jando jo kasadonyo ko, eh. Nan di ateh pentas, kan? Iyo, pi di ateh pentas sudah, yo, jando kasado. Lai naiak ka ateh pentas, jando kasado, eh. Uda Icun. Aduh, nan takana. Bapasan ciek kabake tukang saluang. Iyo, tukang saluang kan dek ulah marok jando tawi je deh. Sampai kini dak juo ado nan dapek deh. Sabalik umpan baserak kan gak ciek nak manyangkuik deh. Lanjut aja. Angin barembuih lah baa, riakkan aia nan tanang, lajukanlah parahu cinto, lajukanlah parahu cinto. Balayia sampai ka pulau, mancapai pantai tujuan. PBC. Deh, Kak Weni, tolong baliakan bana ka pangka, baliak, Kak. Masuak aia talingo adiak, Kak. Angin barambui lah baa. Oh, tigo sapatiak. Ya, sasudah Weli naiak pulo ka Arab sana, Bu. Weli, sampaikan pantun Weli dulu, pasan dari BBC. Angin barambui lah baa, riakkan aia nan tanang, lajukanlah parahu cinto, lajukanlah parahu cinto. Balayia sampai ka pulau, mancapai pantai tujuan, manampuah dalamnyo jurang, manampuah dalamnyo jurang. Tigo sapatiak nan bakandang, putra pari sarai tibo, kasih tadorong sampai ati jo jantuang dirabuanyo. Kasih tadorong sampai indak, ati jo jantuang dirabuanyo. Bantan tujuah ari malam, madatuak taman daroi pulo. Di siko ramuak parati, putih baaraso basinajo. Di siko ramuak parati, putih baaraso basinajo. BBC. Adiak lai tibo. Iyo lai. Eh, akak. Pai kamari ko sangajo mancaliak akak sajo kami kamari nyo. Ko indak nak kamari tu. Dek ado akak mako kamari kami. Ah, malam tadi akak nak kamari, ndak kami ndak nak kamari doh yo. Ah, jadi judulnyo kalau ado akak kamari, kami kamari lo. Oi, nan dek tahu, rujo idupan lai kamari. Mangkonyo datang dek adiak akak malam ko. Mamandang akak bapiahi, kok kamari dia akak lah tuo. Oh. Kami iyo mancaliak akak lo kamari mah yo. Ulang lah akak naiak baliak lapian suaro akak sangenek jan tantang akak. Oh, anunyo. Tadi tigo sapatiak. Oh, Bunda Ambo Sebo Usang. Nah, kamari mancaliak akak lo ndak? Iyo, nah kami kamari mancaliak akak pulo. Iyo, walaupun akak lah tuo, nan kudo kakak kali kancang juo ni. Pasal Bunda Ambo Sebo Usang. Itu baru kan order. Iya, ndak apa. Ndak dong, ah. Tidaknya kan pakai mic gitu. Indak tantu ka adiak sabuik, lah banyak adiak asal malam ko. Alia manasiak kau satapik mamauik, kandangan lamo tangkak juo. Adek gagal, sampai mamanu, dek mak ambo baitu pulo. Kabuikan lai tak katunangan, dek ai, batulak juo. Dari Mak Dang, Kilo Gandang. Pasan ka Lucy. Iyo, dek indak tantu nagari Sabuik tu, dek lah adiak jo kasadonyo, atau ado adiak nan paliang gadang tu duo.